Aphat pa suhchomna dinga Ravilan Gabai minute 10 tobang iladoh piu hin. Kin jong jom peng katin, minute 20 kanin seipong katin. Ajo teng le Arvit mang hitiuvin na. Chule an ne tiuvin, ikikhen diu ahitan. Ha? 7:30 lang thei tave ta. Boi te he ta. באמת, באמת, תודה רבה לרב אילן גבאי. Ne ding u chu, בזכותו יש לנו הרבה תינוקות של בית רבן היום, וראינו מול עינינו שיש לנו הרבה ילדים צדיקים היום בשדרות. הכל בזכות הרב אילן גבאי. ואנחנו מאחלים לו שיהיה לו בריאות, נחת, ואושר ושמחה, והעיקר שיגדיל תורה לאדירה. אמן כן יהי רצון. טוב. Nahet ding chu Rav Ilan Gabai hi chilai a dinga, חינוך langa, חינוך תורני a mopo hi ahi chu. Alim u leu chun chapang nahisah diu ahi chu. Ahivanga חכמה pa kum 120 lang hi ahi ta chu. Nahet ding u. Halakha, hoilai lekha hijongle dong leu chun apeh toh, abona sei thei dei chu. Chu, keiho toh lai kasim khom u hin tin, mi kidang hi ahi chu. Tuni nikho chapang ijat ham, ahung kigong doh, ahung kisem doh, Talmud Torah ahung kisem doh jouse, ama toh pan hin lah khom jal le Talmud Torah Sderot na hung um doh ahi chu. Masang toh bang talou ahi chu. Ahinla, Bnei Menashe Kehilat chiva hi kipa umna pa chu ipi ham tile, school hile, gan hile, מוסדות חרדי ti tau te, sakho langa. Ahilou le Bnei Yosef, Bnei Yaakov, Beit Yaakov le Bnei Yosef toh, ipi ham, Talmud Torah, gan kiti ho chu jouse hi Sderot na ahin tungdoh lai, eiho Bnei Menashe te jong pat khat na ipan ji uva chu Pathen thangvahna lentah ipeuvin na. Tua kahin seinom pen chu ipi ham tile het ding u chu, tuni nikhon in jo lang kasei tan, kei phat ahilou jeh in mi phat kalah nom lou jeh a chu hoitah kasei thei lou hin. Kipa um tan ibol uvin tua chaina lang ahitan, tua kin kasei la kichai ding ahitan. Pathen lungset jal le Pathen khotona jal in agamtheng ihung lhun uvin. Rav Avichail hun a pat a, Rav Avichail masang a pat a thum dan chu Judaism abul an pat uva, apat a genthei tah hung uva, an bol uva, mi musit hung chang uva, ajo ahung lhai tou peh uva, hia chu amaho min in jong isur pau sutheng hiti ve kati nom in, mi masa ho loi, Judaism an pan masa ho loi na. Amaho jong in Rav Avichail toh kesher an nei uvin, Rav Avichail a kon in aban in Sevei te hung kin in na, Baruch Hashem. Hia chu, kin a kinei cheng le kiheimil pon, akikou jing in. Ahinla tu chung jong chu, kaboi uve tiuvin, khulanga Nof HaGalil langa kin anei tah jeh un chun, tov ihethem uvin na jongle, ahikhat a thupi pen chu hon chiva Divrei Torah inei thei uva, Torah le mitzvot na ikideh thei pau chu thupi pen ahin. Hia chu, ipi chu hitile, kana sei bang in eihon itup pen ding u le, igel khoh pen ding u chu, thil dang hilou ding. Eiho Torah jil ho kipumkhat ngai chu. Keng khat a din kigot ngai, iti din ding ham ti chu. Chi hetna ding uvin, tamkhat masanga kana seisa, Chidushim kana jit so, khat in sei inge katin chiva in. Parashat Emor a imu khat u chu jingkah jong Avri Gidon in asei tan. Ijat ham khat kathupi hung kilou thim in. Hijongle, kivun chom ahin. Ipi sei ham tile, Parashat Emor a Vayikra Rabba Chaf Zayin ta, Zayin na ipi sei ham tile, Emor el HaKohanim ti chu. Kohanim ho koma itile sei ding ti chu. HaMidrash in ipi sei ham tile, ati chu, iti ajih chu. HaKadosh Baruch Hu hir'a le Moshe Rabbeinu, dor umanhigo, akhang akhang le, akhang akhang a lamkai ding ho Pathen in Moshe Rabbeinu musah ati chu. Vir'ahu, ipi ham, vir'ahu Shaul ubanav, ipi ham, noflim, Shaul le achapate ho, chemjam hima thipa chu, Pathen in Moshe Rabbeinu musah ati chu. Cha thil kidang tah ahi chu. Hia chu Moshe Rabbeinu in ipi sei, Amar lefanav, Pathen koma sei chu, Melech rishon sheya'amod Al banecha yidakher becharev. Na chate lah a leng masapen ding chu Saul hilou ham ti chu, iti dan a chemjam a thi ding ham ti chu, hilou ham Philistine te toh kidou a, ajo a chem a ama le ama kitha ding chu, iti dan a chemjam a thi ding ham ti chu. Amar lo li ata shoel, Pathen in ipi sei bol a kei dei doh ham ti chu. Emor el hakohanim, Kohanim ho dongin e ti chu. Sheharag al yedei Shaul, sheneharag al yedei Shaul, shehem mekatrigim alav. Sheneemar, vayomer Hashem el Moshe, emor el hakohanim bnei Aharon vechule. Ipi sei ham ti ahile, Vayikra Rabban sei chu. Ibola kei nei doh ham ti chu Pathen in. Chin lang, thempu ho ga kidoh ante chu, ipi jeh nem. Saul in Nob khopi a thempu ho jouse ga that chai chu. David in kiselna ga nei ana. Hia chu iti thempu ho lhagao ho chu, thempu ho lhagao ho chu, Kohanim ho lhagao ho chu ading uvin, Saul chunga complain anei jing uve ti chu. Hichun kei koma complain bol in ibola Saul chu chemjam a thi ding ham, chin lang Kohen ho ga kidoh ante chu. Chua Chidush ga jih pa ipi ham tile, nira li biur hamidrash ka, biur hamidrash pa chu ti hi ti chu. Shaul hamelech chata bishtaim, Shaul hamelech chu thil chi ni a chonse chu. Khatna, harag et kohanei Nob, Kohen ho, Nob khopi a cheng ho athai chu. Bet anina, sha'al et ba'alat Nob, jo langa Gideon in sei banga ipi ham. Doithem nu aga doh ahi chu. Ahi chu ipi ham, Shmuel la um talou, Urim ve Thummim doh ding la thempu ho tha jeh a Kohen ho aga doh ngam talou ahi chu Urim ve Thummim a. Ipi bol e, chia doithem khat, maibi khat aga kou a, Shmuel lhagao aga kou lhasah ahi chu. Abol khel teni chu ahi chu ahinkho a. Shmuel, First Samuel, Chaf Chet, Zayin na 28, verse 7 na. Jih ahi chu. Al harigat kohanei Nob chayav bemitat charev ti chu. Thempu ho tha jeh a chu chemjam a thi ding ati chu. Safe. Ne te tang. Thina chi li nei vai ipi ipi ham. Skila, Srefa, Chenek, ve Cherev na. Hia chu. Skila chu sunga sel ahi chu. Srefa chu hal ahi chu. Akihal chat hilou pi chu. Asita chomcha sei phan hi a. Ajole, Chenek, aili ham na. Athum, alina chu ipi ham, Cherev chemjam a thi ding. Hicheng se chu mitat beit din kiti ahi chu. I sopite ho het khel jeh a ipi ham. O, Mose dan a chite ho songin kisep lih tang vo ti chu. Bemet, ahet lou chu ipi ham. Beit Hamikdash um sunga Sanhedrin um sunga chu chi ding ahi chu. Ahinla Beit Hamikdash um lou phat na, chi dan pa chu chi thei talou ahi chu. Hilou ham. Ahinla, Shaul hamelech khut a chu ipi ham, thempu ho tha jeh a chu ipi ti ve, Cherev a chemjam a thi ding ahi ti chu. Thempu that kiti chu chemjam a thi ding ahi chu. Ahinla, ipi ham tile, ipi ham, maibi nu ti taute ho het thei ding ana. Maibi ham, maiba ham, aga doh jeh a chu ipi ham, mitchayev, ipi ham, beskila. Songa sel ding ahi chu. Tua hi akidang tah khat chu ipi ham tile, Masechet Sanhedrin a ipi mu ham tile, halacha hi shekesheyesh al ha'adam shtei mitot, ipi ti, memitim oto bemitat hakasha beyoter ti chu. Mihem khat in thina chi ni mu ding ahile, athina ni lah a chu asang jo pa kipe ahi ti chu. Hiti ta. Ta Saul a tabang ahi chu, Saul a chu ipi ham, ni abol khel ahi chu khat chu, ipi ham, thempu te tha. Anina ipi ham, Kohanim ho tha. To, Kohen to thempu tha khat ahi chu. Anina chu ipi ham, doithem nu ga doh ahi chu. Teni chu ahi chu. Hia chu doithem nu doh jeh a chu songa thi ding ahi chu, sel a um ding. Dan dungjuia. Ahinla, ipi ham, Kohen ho tha jeh a chu chemjam hima thi ding dol ahi chu. Hia chu a Midrash thusei pa kiman thei talou ahi chu. Hia chu a kavanat Midrash pa chi hi ti chu. Moshe sha'al et HaKadosh Baruch Hu, Moshe in Pathen adoh ahi chu, מדוע שאול המלך ידקר בחרב, ibola Saul chu chemjam hima thi ding ham ti chu. הרי מיתת סקילה חמורה יותר ti chu, chu ipi ham. Songa sel pa chu hah jo ahi chu, ipi bola, injo Masechet Sanhedrin a Nun Gimel na imu chu ipi ham. Min thina ni mu ding ahile ahah jo pa kipe ahi chu. Chemjam sanga songa sel chu hah jo ahi a chu songa thi ding dol ho ibola chemjam a thi ding ham ti chu Saul. Chu chu Moshe Rabbeinu in adoh injo langa bul langa Midrash a imu chu. Ahinla ihet ding u chu chonset chi ni um a. Yom Kippur teng eijil ding u. Khatna ipi ham, bein adam lechavero um a, bein adam lemakom um ahi chu. Pathen le mihem kikah a suhkhel chonset um a, mihem le mihem kikah a ibolkhel um ahi chu. Hia chu Yom Kippur hung lhun teng le Pathen le mihing kikah pa Pathen in ngaidam ahi chu. Hilou ham? Ahinla mihing le mihing kikah pa chu Pathen in ngaidam thei lou chu, ama pa in angaidam tokah a ngaidam chang lou ding chu. Chu hi ahi chu. Ahile chu dungjuia chu Pathen in seijui peh ahi, nachon ahi nai, Baalat Ov, themgaonu, doithemnu, maibinu adoh jeh chu songa thi ding ahi. Ahile chu chonset chu ipi ham, Pathen le mihing kikah in kei a Pathen asempan Saul athi kona chuva nei tan ka ngaidam tai ti chu, ngai poi ti chu. Mihing chuva nei ahile athi ngai lou chu. Achu chuva nei ta in songa seli ngai ta poi kichai tai ti chu. Ahinla mihing le mihing kikah a suhkhel pa chu Ben Adam le Chavero pa chu Kohen ho chun, alhagao chun, angaidam thei lou jeh chun, kin ima ka lo thei poi, achu chemjam a thi ngai ahi chu. Ahile. Question i doh ding u chu ipi ham tile, Masechet Yevamot, ipi mu e, Yevamot Ain Chet to Ain Tet na ipi kimu ham tile, iti a kijih ahi chu. David Hamelech in Netinim ho chungchang a iti ahi chu. Israel te insung lah a pang pouve ti chu. Hem lo mizera Israel, Israel song le chilhah ahipoi ti chu. Ibola Israel chilhah ahipoi ti Netinim ho. Ahi chu Joshua hun lai a hung uva, Beorma, Rashi in Beorma chu jou a, hung kilep uva, thi ding kichat dia Joshua koma keiho Canaan mi kahiuve tia, atui thal ding le ipi ham ana man u ahi chu. Hitia chu Kohen ho, kin le dong a ana pang to peh u ahi chu ho. Ahile, hiche ho loi chu ipi ti tam tile, Kohen ho chu Saul in achate ho aga tha jou nunga chu, Kohanim ho chu Saul in aga tha jou nunga chu, hiche Netinim ho chun angaidam lou ahi chu, Saul thilbol chu. Angaidam lou jeh a chu ipi ti tam tile, David leng hung hi a hi gal ana do dinga sum le pai kivat neh le chah kivat neh chu kel lha ta chu, koi jeh a kel lha ham ti akhol ahile, Pathen in Saul jeh ahi ti chu. Akhatna ipi ham, akhatna Saul in thempu ho atha. Anina ipi ham, Netinim ho jeh ahi ti, Netinim ho jong alung u kipah lou ahi chu. Hia chu alungdamna ding uva David lengpa gache, ipi ham nadei u, seivin e ti chu gadoh, ahi chu gadoh le, Saul chapate se chu nin pedoh diu ahi ti chu. Tho! Ahinla aman chi nosepa ha chi dang katin. Saul in, David Hamelech in jan khat koidoh a, achate jan ham khat ape chu ni ham. Atha u ahi chu. Hiche atha jou jou uva chu ipi bol tam tile David Hamelech in Gaza David Ubet Dino, David le Bet Din in ipi ham, Hanetinim hem eina mizera Israel, Israel song le chilhah ahipouve, apaidoh ta chu. Israel hinau a kona kat. Hia chu tuni chan geiya, le dorei dorot, at olam, tonsot na, tuni nikho jong hi, chanu chapa inei tau chu. Sopi numei inei tau chu. Hiche pa khu Netinim mi ho ahi ti nahet na nei le nachanu napeh lou ding chu. Asur, tuni chan a, Mashiach hung tokah a. Asur ahi chu, ibol in ahi, ein lahem rachmanut, khotona neipouve ti chu. Ahi chu, Juda hina simanim thum inei uva, Baishan toh, Gomlei Chassidim toh phei, rachmanut ahi chu, khotona nei thei lou uva le, hiche nam mite hi, khotona nei thei lou chu, Israel mi ahipoi ti chu. Hia chu pehdoh ahi chu. Hichu isei ding uva ahile, ahet hah khat um ahi chu. Ipi ham tile, khotona nei lou dinga, khotona nei lou jeh uva, pehmang a um u le Netinim te chu. Tua i kusiau, i question u chu ipi ham. Kohanei Nov ho chu ipi ti kit ta. Iti dan a Saul in athi kona Pathen in bon ngaidam ta, hilou ham. Hia chu songa thi ngai tapoi, seli ngai tapoi ta, Pathen in achonset pa ngaidam ta le, chuva nei ta a. Thempu ho jong chun, Pathen umchan chu copy uva, Saul chu ngaidam thei lou uvang. Hethei na vang. Ibola Saul chu ngaidam thei lou ham ti chu ngaidam diu dol hite chu. Ahile angaidam thei lou uva ahile khotona nei lou ahi chu. Ben Adam Achzar ahi chu. Ahile khotona nei lou hile Netinim te toh ipi kikhehna um. David Hamelech in Netinim te chunga din pa atan lha Sanhedrin toh. Amaho hi Israel song le chilhah ahipouve ti banga chu Kohen te jong pehdoh ding chu la. Saul ngaidamna nei thei lou le ibola Kohen te chunga chu adin chu ma uma. Langkhat langa ipi ham, Netinim te chu ta kipehdoh thei. Thil chi ni um ahi chu ihet ding u. Ihet ding u chu ipi ham ti ahile, Kohanei Nov hon kitrug abol pau chu athon hilou chu. Iti teng le mitzvah pa kiyum nabol thei ahi. Nahin lai sunga kiyum nabol thei chu. Nathi jou nung le mitzvah nabol thei talou ahi chu. Nethinim ho chu ahing nalai jeh uva chu ngaidamna mi pe thei u ahi chu. Ahivanga Kohen nou hon Saul angaidam lou chu athisa ho lhagao ahi chu. Hijeh chun athisa ho lhagao chun ipi asei uve, Kohen ho, Kohanim ho, thempu ho lhagao thisa ho chun. Hing nalai jing katin hileng, mitzvot tamtah kabol doh ding u, korban ijat kahal diu, pumgo thilto ijat kabol diu, mitzvot ijat kabol doh diu tante chu. Torah ijat kajil doh diu tante chu. Ahinla Saul in kaphat u lhing lou a eitha ta jeh uvin, ka mitzvah bol ding u, ahi ding bong in kasubulhit jou tapouve ati chu. Hia chu kangaidam lou diu ati. Mun dang kit khat na imu chu, Masechet Chagiga daf dalet amud bet na. Ita te chu, Shemalach hamavet amar leRabbi Bibi bar Abaye. Rabbi Bibi bar Abaye koma thina vantil lunga tia asei chu. שלפעמים הוא נוטל נשמות בני אדם לפני זמנם. והשנים הנותרים, ahinkho pa, khan khat teng le thina vantil lunga mihing hi, aphat lhing lou a hinkho ladoh ahi chu. Ahile, aphat lhing lou a hinkho ladoh pa chu, aval pa chu ipi alo ham ti chu. והשנים הנותרים של אותם אנשים, המלאך המוות נותן לתלמידי חכמים, Torah jil ho ape ahi ti chu. Torah hoitah najil am, מעביר על מידותיו, na umchan pa nakhel a Torah hoitah najil le, thina vantil chu naloi kha pen ahi ti chu. Iti hi, aphat lhing lou a thi ho, hinkhumkho aladoh pa chu nang matana nahung pe ding ahi chu. Iti te Rabbi Bibi bar Abaye in doh ta chu. Aphat lhing lou a thi chu iti thei la. Aphat lhing lou a mihing lhagao iti nalah thei u, iti thei ham ti chu. Agom lou in sei leng. Vantil in ahi thei ati chu. Ahi chu amazal avang akikhel teng le alhagao phat lhing lou a kiladoh thei ati chu. Rabbi Bibi bar Abaye doh ta chu. ומה אתה עושה עם השנים הנותרים, ahinkhumkho avat ho chu ipi nalo ding ta. Kum 70 a Pathen in mihing athi dinga ateppi chu. Nangin kum 30 in ladoh tale chun. Kum ijat kivat nei. 40 kivat nei chu. 40 chu ipi nalo ding ta. Aphat lhing lou a nalah chu. Vantil in hiche 40 a kum. Phat lhing lou a kalah a kum aval pa chu. Pathen in ateppi phat alhing. Alhin ma kalah a kum aval se chu. Talmid Chacham khat Torah hoitah jil a, amidot pa tikkun hoitah bol ama chu matana kape ahi ti chu. Hia chu Orech Yamim, hinkho sotna kiti pa hung jih lengam Torah hoitah najil a nahile, hinkho sotna ahi ti pa chu, Pathen in napeh keu hilou, thina vantil in jong. Nalhagao aphatna aladoh lou keu hilou a, nahap be pi thei nalai chu. Hoilai imu uve, Masechet Chagiga ahi chu. Eiho hilou, eihon amin a isei hilou ahi chu. Ahile tua koi sa kusia khat doi je. Ahile, thina vantil chu ipi bol a, Talmid Chacham Torah jil ho khat khat ape ham ti chu. Ibol a Torah jil ho khat khat ape. Ahi chu ipi jeh ham ti ahile, injo langa Kohen ho isei bang uva chu. Kiphin thei uve chu. Ahi chu ama pa chu, amihing pa, lhagao pa chu kum 70 ding pa chu kum 30 in alai, kum 40 kivat ta chu. Chung langa sei ding khat um chu, Ribono shel olam, im hayinu bechaim, hing nalai uving kati, hileng ipi ham, hayinu, ipi ham, chozrim betshuva, tshuva kanei ding u, mitzvot ijat kabol diu tam, Torah ijat kajil doh diu tam hinla, hiche thina vantil hin aphat lhing lou a ilah ta chu, tshuva kanei man lou ahi ti ding chu. Torah le mitzvot ijat kabol be diu ta, kabol diu jouse ithapi tauve ti ding chu. Chu vantil jong ching ahi chu. Nati ta, achu pshara bol a vantil in to, khuti aphat lhing lou a kalah ta chu ipi kabol ding ham. Hiche ahinkhumkho kivat chu Torah jil ho pe tange ti chu. Ahile Torah jil ho pe phat na, akiphin ding ho chu kiphin talou jin. Kiphin lou ahi. Tosfot in asei chu, ajole Yichai Reuven in asei chu ipi ham, Yalkut Yeshayahu a kona kibu chu ipi ham. Ahi chu ipi jeh ham ti ahile, hiche chu Talmidei Chachamim ho ape teng ahile, hiche kum pa chu koi a Talmid Chacham pa hilou ahi chu. Koi a ham, aphat lhing lou a thi pa ahi chu. Ahile matana koi chang ham, a Torah jil pa chang ahi chu. Achu a Torah jil pa chan ta ahi chu, hiche kum chu a Torah jil pa aja ahi ta ahi chu, hiche hun sunga a Torah jil chu, athi pa jong shutaf ahi ta chu, a Torah jil pa toh. A Torah jil pan mitzvah bol toh, a Torah jil chu kihom han ding ahi ti chu. Aman jong chanvo nei ding ahi ti chu. Aphat lhing lou in thi jongle. Ahi chu ama hinkhumkho khel a chu, a Torah jil hon aja ahi ta ahi chu. Mitzvot le Torah bol doh chu aman jong chanvo nei ding ahi ta. Chanvo nei ta ding ahile ipi ham, akam kihuh ta chu ipi jeh ham, hing kha leng tshuva kanei lou mai thei a. Tua aphat lhing lou a ilah ta, aman kei thalheng a Torah jil a chanvo kanei ding le kakam kakihuh ding ahi ti chu. Hichu chu Torah jil aloupi dan pa. Chuin tin, ajo teng le, I het ding u chu. Gemara Chagiga, jingkah langan chun seitan. Amud Dalet, Daf Dalet Amud Bet na, tia sei chu. Rabbi Eliezer, ki mate lahai kra, bechi, hilai pasuk an pha ting, akap me ti chu, Bible verse line pha ting. Velo yochlu achiv la'anot oto ki nif'alu mipanav. Asopiten adonbut thei chu, amit vet u kidang vale ti chu. Koi seina ham, ipu Yosef HaTzadik aseina ahi chu. Eiho hung kondoh nau. Yosef HaTzadik sule chilai oi chu, ipu Yosef seina ahi chu. Ipi jeh ham, asopiten soh dinga ajoh doh ahi chu. Amang lolhing am, lolhing am, veu te, soh in joh tau te ti chu, masanga soh khat chu leng hithei lou chu. Pathen in an le, hia leng hung hi ahi chu. Leng hung hi a vannoi pumpi neh le chan supply phat na sopite masang uva hung a koi. Pharaoh hi sao ahi chu lou ham. Egypt mi hi, ahi sao ahi chu. Ahinla ipi ham. Asopi pau hi lam het lou ahi chu. Achaina ipu Yosef in ipi sei. Haot avichai. Kapa hing nalai am ti ahi chu. Velo yochlu la'anot, adonbut thei tapoi. Ki nif'alu mipanav, amit vet u kidang sao hi ti ahi chu ipi jeh ham. Ahing dinga tahsan lou ahi chu. Tzadik dinga tahsan lou ahi chu. Ahivanga tzadik, ahin kiu lou, tzadik gamur ani hi nalai chu. Hia chu. Ipu ipa te jouse lah hi, ipu Yosef bou, Yosef HaTzadik ti chu. Nisionot jouse a kona dinga, Pharaoh, Potiphar jinu a kona, gentheina hahsatna, dingdoh ahi chu nisionot na kona, gentheina patepna jouse a kona dingdoh. Ahinla, aman sei chu, a Gemara in ahil nom chu, Yosef asopite lah a neopen pan bon. Kei Yosef kahi, kapa hing nalai am tia, asopite donbut thei lou uva ahile. Khatvei le kum 120 jou teng le, i lhagao chung langa kaltou ding. Pathen angsunga, Pathen in kei na Pakai na Pathen u kahi. Torah na jil nauva ham, mitzvot na bol nauva ham, ti ipi bol diu ham ti chu. Ipi sei diu tam ti chu. Ma tochecha asher basar vadam, al achat kama vekama. Ipi ham, mihing khat in, tochecha pi a phosalna nei a, api pao thei lou le. Pathen in kei na Pathen u kahi tin le, ipi sei diu ham a chu. Hilai pasuk a phat teng le, Rabbi Eliezer akap jui e ti chu. Ajole, anina veot, Rabbi Eliezer ki mate lahai kra, bechi, chilai mun phat teng le kap kit ahi chu anina. Vayomer Shmuel el Shaul, jingkah sei tauva. Lama hirgaztani la'alot oti, ipi bola nei hung thodoh ham ti chu Shmuel, First Shmuel 28 na verse 15 na. Uma Shmuel HaTzadik haya mityare min hadin. Shmuel HaTzadik chu thutan ni nikho atija na kichat thei ahile. Anu al achat kama vekama eiho la. Tijat thei mong ahitai ti chu. Shmuel HaTzadik chu, HaTzadik dan ahi chu, shakul keneged Moshe veAharon. Moshe veAharon sel langkhat na koi lang, Shmuel langkhat na koi le chun kibang chet ahi ti chu. Hichana chu, Shmuel HaNavi chu tzadik ahi ti chu. Ahile, jingkah nung, Gideon in, he ding u chu Sefer Ma'ale Haroim, Chagiga, Dalet Amud Bet na hilchen chu, Masechet Shabbat Kuf Nun Bet na in pen chang chu seitan. Tzadikim ho chu alhagao u, kiseh kavona um ahi chu. Kiseh kavona um ahile, mun theng ahi chu. Iti kochot hatuma abu a kona chu Shmuel lhagao chu kou lha thei ham ti chu. Agomin sei leu hen kum lha 12 kah chu, alhagao leiset a vaithap dala ahi ti chu. Hiche Kaddish sei hun sung u ti tau te na, eiho thei ding. Chun sunga lhagao leiset a um kah le kal kah le kubei a chu, chun sunga chu lhagao kou thei ahi ti chu. Jingkah sei ta na. Ahile, hia chu Shmuel chu lha 12 sunga hia chu kou ahile, akusia chu. Moshe Rabbeinu la, athina sot ta chu la, lha 12 neisa jong, akum chi ahi ta chu. He ti ku chu akona, Shmuel HaTzadik lit dan a kimudoh e ti chu. Ipi ham, noi langa umna lai vanga alhagao pa sol touva, kiseh kavot kouva, Moshe Rabbeinu chu ahin kailhah thei kit ahi ti chu. Jingkah, Avra Gideon in, asei kah a, Chidush kajih um a cha, share kahin bol ding chu. Hiche Chidush pa hi, kasuhthengna nom khat um ahi chu. Bnei Manasseh jouse, agamtheng ihung lhunna ding uva kahin sei ding chu. A Chidush pa Pathen vang eibouvin tina. Jingkah kajih ding chu. Ve'amai Shmuel mityare mihadin, ibola Shmuel chu din a kona kichat ham ti chu, tzadik hilou ham ti chu. Ibola Moshe Rabbeinu ahin pui ham ti chu. Nira li biseta dishmaya, gel dan a Pathen lungset jal a ipi ham. She'ech yodim et ha'adam. Mihem khat chu itobang mi hi nahet nom em. A student ho ven ti. A student ho navet teng ahile, oja pu chu itobang hi nahet. Chapang navet teng le apa itobang hi nahet ding chu. Rav Ovadia Yosef, Rav chu achate la abona chief rabbi ngen ahi chu, thingphung hoi in aga hoi sep ahi chu. Thingphung hoilou le ga hoi thei lou ahi chu, hia chu. Ipi hei, a student ho ven te chu. Nge thei ta. Ahile tua hi koi hei, Samuel lhagao ga koudoh chu. Saul hi ahi chu, koi student hei Saul chu. Samuel student hi ahi chu. Ibola Pathen in kum 52 athisah hei, Samuel. Kum 60 beh lhinsah ding chule. Ibola khangdong cha ladoh hei, ahi chu. Hingsot hen lang hile Saul, tarbut ra Saul, akitahlhah pa mu ding, nasah ding ati chu. Hiti ta, hia chu Pathen in aphat lhinglou a ladoh hei ati chu kum 50 ahile. Langkhat langa tzadik khat chu aphat lhinglou a naladoh chu nalkit lou hia chu Pathen in kum 52 hi a, ateh kem vetsah ta chu. Ateh a, atehsah a. Ladoh ahi chu. Lang langa ahile. Iva kona chu ipi hei, Samuel themgao in a student pa chunga ichan gei haska bol dem. Pan alah dan pa chu isap leu chun. Achaina, a student pa hunga, a ojapu Philistine te toh gal akido, ajo jo lou ding hetna dinga, kokhot a tuma, aboh langa kona, ahung kou lhai chu, maipinu hung kou sai chu. Urim le Thummim hitalou, taona kou hitalou, ipi ti kakou e. Doithem a kona kakou lhai chu, aboh a kona. Hile. Enjoy sei chu ipi hei. Ojapu nahet nom e, a student pa ven te chu. Samuel chu koi ang oja chu, a student pa koi Saul hi chu. Wow. Ribono shel olam tabang student kanei ta. Iti ahile kokhot tuma aboh a kona hung kou thei ham te chu. Khuti ahile kati ja tai te chu. Kadin jou ding hinam din kathu kitan teng ahile. Kadin jou ding hinam te chu. Khuti le Moshe Rabbeinu kakou ding te chu. Ibola Moshe Rabbeinu kou hei. Ahi chu Moshe Rabbeinu in zchut atan thei chu ama dinga ipi jeh nei. Am Israel ten bongnou lim ahou jou uva. Ipi hei, im ein lo machanina mihasefer asher katavta. Misefer asher katavta na. Ipi sei, Pathen in Am Israel te kasuhbei ding tai chu bongnou lim asem jou uva, ahou jou uva. Nanga kona athah kasem ding. Moshe Rabbeinu in lo, Ribono shel olam ithei lou ding. Am Israel te nasuhbei ding ahile, hinna lekhabu a konin kei nithai mang tan te chu. Ahile, hitabang suhkhel a kona zchut hol thei ding chu koi hei. Moshe Rabbeinu ahi chu. Akhuti le, hichana kei level kahi ta hile. Kachunga dinga, keima le, ka student pa dinga, zchut eiholpeh thei ding chu, Moshe Rabbeinu me ama kakou ding te chu. Achu Moshe Rabbeinu in kou lhai te chu. Chuchu a chidush pa. Hia chu ihet ding u chu ipi ham tai le chiva hi. Chidush umlouna te umlou pi. Chidush um soh kei chu Beit Midrash jousea. Ahinla, thil jil teng ahile. Torah lishma jil kigot ngai chu. Ibola Torah lishma kati hei. Lishma hilou ahile kanna umlou chu. Ahinla Chazal in sei chu. Torah lishma hijongle, shelo lishma hijongle, pan phot in te chu. Achaina teng le lishma hi de. Chief Rabbi kahi ding hi ti tup phot de chu. Abul tilai sei beng. Rav hinan Torah jil hin te chu hijongle. Chief Rabbi kahi ding ta jil kigot ngai chu. Hoilai kona ijil le, avo nai mu chu. Iti teng le ka dinmun kapu kapa te dinmun apha dem. Nate angai ati chu. Ipu Avraham, Yitzchak, Yaakov dinmun iti a ipha ding u. Ipha lou ding chu. Ahinla, ipu Avraham, Yitzchak, Yaakov dinmun ite u le tunia Torah jil sesen. Chief Rabbi hi diu ahi chu. Ahinla, Chief Rabbi hin kate nati le Dayan hi kha mai thei chu. Dayan natup le, Kehilat Rav maimai nahi ding chu. Kehilat Rav maimai natup le, Avrek nahinkhoa nahi ding chu. Avrek natup ma nahi le achaina le mifal a nachop doh mai thei chu. Hia chu ipu ipa te dinmun pa tet ngai chu. Hichu chu. Ahinla, tuni ilimud uva kona ijil doh chu ipi ham tile. Shaul HaMelech hia, ama thusim a kona, ipi hei Givonim Netinim ho le, ipi hei Shaul le, Kohanim ho thusim a kona ijil doh to. Rabbi Bibi bar Abai a kona imu doh chu ipi ham tile. Ihet ding u chu. Ipi hei. Chua kona ijil doh ding u chu. Mihing in ichunga thilse bol khat chu, ijan in bol jongle na ngaidam thei chu jingkah kasei bou ngai. Iti che. Taona iman teng ule, Amida, kal ijat imason uve. Kal thum imason uve chu. Ahile, ichai teng ule ipi bol uve. Kal thum inungson uva, ipi sei uve. Ose shalom bimromav hu verachamav yishalem aleinu ve'al kol amo Israel bimro amen. Israel pumpi, nam pumpi, Bnei Menashe te kiu hilou. Israel nam pumpi jouse chunga chamna um dinga, khankha khat teng le na kal na nungson ngai chu. Kati e nati jing lou ding chu. Na khel khan um thei chu. Na khel teng a nile kal na nungsun ngai chu. Shalom umna dinga. Hoilah kon a ijil u hei. Nebuchadnezzar hun lai ipi ti tam tile. 7:30 kan chai din tin. Nebuchadnezzar hun lai a ipi mu vam tile. Hizkiyahu lengpa Pathen in athi dinga sa thusim hetsah ahi chu. Ibola kathi ding ham tia Isaiah u themgao doh le, ji nanei poi ti chu. Oh, khuti, ti chu na. Ji kanei le cha phalou ni kei a kona peng ding ati chu. Themgao pan bisei, Pathen khesbon a ibola nang nakichep. Nacha phat le phalou nang khut a kingam Pathen a kon chu le. Nanei ding nakin hi ti chu. Ibol ding, ikin ji nei ding, ikin icha hil ding, dola hil ding. Ijo lou le, ithu hilou hi chu. Hizkiyahu, Messiah dinga fit pen ahi ta chu, ahivang akhang a jong thagui umlou ahi chu. Hilou ham? Ahivanga, ipi hei, chapa ipi nei, Manasseh toh Ephraim ahi chu. Apa cha ding, acha khut lou, Pathen khesbon hon ihet lou ahi chu. Mitzvah ibol ding dol chu ji nei ding. Khat. Cha khoukhah ding ni. Ibol ding dol bol ding, ijo talou le chu. Talmud Torah nasol ta chu. Amit mo khat le nang nahi lou ahi chu. Ahinla Talmud Torah nasol lou le nachunga tibia chi ding chu. Khonung teng le. Ahile chuphat na chu, nachanu nipi ne ti chu. Api a kicheng hon ta chu ahivanga sei chu ipi hei, Ben Amos, te, hon ne ti chu. Ipi hei, kapu kapa khanga kajil chu, ipi hei, afilu cherev chada munach al tzavaro, tzavare kha na lola, chemjam hem kikoi jongle, al tityayesh mi Yeshua huhhingna konin, thadai hin ti hi. Taona min tshuva ume, tshuva kana Pathen in ngaidam ding ati chu. Bemet, tshuva nei a Pathen in kum 15 hap be pe chu. Ala siman pe chu. Asign ipi hei, nisa alhum lai chu, ahung sohdoh lai chu, nung lhum kit ahi chu. Ahile, Babylon gam a hi, Nebuchadnezzar ipi hei, Nebuzaradan, milim semthu ho hi, nisa ho hi chu. Achu nisa ahung sohdoh teng le thoudoh a, nisa chu kat jeh chu. Achu asoh teng hung tho jeh chu. Ahile, nisa ahung soh phat na, aga tho uva ahile, ahung ahile, nisa nung lhum kit ta chu. Alengpan hi, nisa tho teng le ni tho diu chu la. Kapum go thil toh toh ding hi ipi bola nisa soh nailou ni tohsah kiu ham ti chu. Ipoi. Hung sohdoh mong mong mi jouse dong in ti chu. Thil kidang tah nisa nung lhum kit ne ti chu. Adoh uva ahile, adih ahi phat na. Ipi jeh ham tia kholai ahile. Pathen in Hizkiyahu hinkho, Hizkiyahu lengpa hinkho. Abehpina, asiman api ti het phat na, loupi sa vala. Ipi sei, lekha jihna, hi Jerusalem chunga chamna le, Hizkiya chunga chamna leng hen lang. Jerusalem chunga chamna leng hen lang. Hizkiyahu Pathen chunga chamna leng hen ta. Lekha thot ahi chu. Kal thum amasona. Kal thum amasona pe chu. Chujou jou a ipi bol e. Rega, rega, kabol khel ume ti chu. Lekha chu nung choi in ti chu. Kathah ji te ti chu. Nung choi a lekha thah jina, Hizkiyahu Pathen chunga chamna leng hen. Hizkiyahu lengpa chunga chamna leng hen. Pathen amasat sa. Ajou a ipi hei. Hizkiyahu anukhah sa jou a Jerusalem. Pathen in, keima min theng jana jal a na kal thum nan sun ham ti chu. Khuti hi ahile, nasun nachilhah te hi, khang thum chan lenggam kapeh ding ahi ati chu. Achu Babylon lenggam khang thum ding ahi chu. Koi koi, Nebuchadnezzar, Belteshazzar toh, ipi hei, Merodach, khang thum chan. Amaho hun sunga temple se ahi chu. No, khut na kipelut te te, Babylon ten temple akhat se lou ahi chu. Hethei tam. Eiho hung uva, Chachamim hon. Nebuchadnezzar, Nebuzaradan a kal thum asot jeh a, Beit Hamikdash thi hi ahile, eihon, kal thum inung son ding u, Oseh Shalom isei ding u, ilah uva chamna ihatsah ding u, hitia chu Beit Hamikdash inung tundoh diu ahi ati chu. Hia chu Amidah teng le, kal thum kinung son a, Oseh Shalom kisei jou a, Yehi Ratzon Beit Hamikdash kisah phatna ding pa isei u ahi chu. Hitia chu ipi ham tile, ilah uva chamdohna ding pa thil dang Torah le Harbot bol ding chu. Torah pa suhat ngai chu. Hia chu achainan chu va minute 4 na, achainan in seng katin hileng. Ihet ding u chu ipi ham tile. Kum 1700 val vingveng, Manipur ilhun tau chu. Agam theng ihung lhun tau. Torah le mitzvot a ikideh diu dol ahi chu. Ahivanga, a Torah jil hon, ichan gei genthei ithoh uvang. Musitna ngen chang ahi chu, kei jeng a, athachit jeh a, Torah jil ahi ati chu. Ajinu na atohsan, Torah jil ahi ati chu. Chulai a chu kachang kei chu. Tua kavet le tam ahi ta chu. Ipi ham, ajinun na tua, aman Torah jil, mi thase atam kamu phat na kei jong kathanom ahitai. Tua hi. Kakinep thim ahitai chu. Ahinla ihet diu chu ipi ham tile, athase hilou chu. Athase hilou chu. Amaho jeh a chu, Torah jil ho jal a, leiset ding ahi chu. Hia chu ihet diu chu ipi ham tile. Inja seu chu. So, Kohen ho chun, ipi bola Saul lengpa chu angaidam lou ham? Ibola ngaidam thei lou ham? Ahilou ahile, Rabbi Bibi Bar Abba thusim a imu, thina vantil chun ibola Talmidei Chachamim ho chu ahin kumkho pa apeh a. Khat ho loi complain louna dinga Talmid Chacham ho chu hin kumkho pa chu ahap be pi ham ti chu. Ajeh chu, chakona ijil doh chu. Mihem khat, Torah jil ding lai nakai manga nahile, nangaidam lou ding ahi chu. Sur ahi chu. Ibola sur ahi kati ham? Nangaidam thei le, Pathen dan thupeh Torah chu namit vetna ima hilou ahi chu. Thil dang jouse namai a beh am, nakhat am, navoh am, nangaidam thei chu. Aval bitul Torah, bitul Torah in bol khat kingaidam ngai lou ahi chu. Hia chu thempu hon Saul chu ijat a tzadik a, ahin kumkho kichai dinga ngaidam, tshuva nei vanga, ipi ti ham? Angaidam lou ahi chu. Ipi jeh ham? Hing nalai u leng mitzvot kabol ding u, Torah kajil thei nalai diu hite chu. Ka mitzvot bol ding, ka Torah jil be ding pau Saul in aphat lhing lou a eitha jiuva. Chi kangaidam lou te thil dang kangaidam ve te chu. Hoiya kona imu kit e tabang dugma Samuel chu. Ipu Yosef HaTzadik a kona imu ahi chu. Ipu Yosef HaTzadik in ipi sei. Lungkham hih uvin, kangaidam tai ti chu. Zohar HaKadosh sunga ipi sei, Asara Harugei Malchut Rabbi Akiva, Rabbi Hanania ben Teradion ahilou ahile ipi, Rabbi Tarfon, koi ham, Rabbi Ishmael ben Elisa. Na, tua jouse ipi ham. Mi 10. Thina gimnei hung toi chu Rome te khut noiya, avun alip loi u, alol atan loi u. Thina gimnei tamtah. Ipi bola ichan gei thina pa chu Torah jal a hung thi u ahi chu. Rabbi Akiva in Torah ahil jeh a, amatdoh uva tha u ahi. Ipi jeh ham? Mi 10 athi ho chu ipu Yosef sopite ana joh ho lhagao hung peng kon hite chu. Ahile 12 hiu chu la, Yosef puma 11 ding dol chu la. Hilou. Ahi chu Benjamin ajoh la pang lou ahi chu. Hia chu 10 se chu, ipi bol uve? Tikkun bol dinga hung uva, hung peng kon uva, ipi bol uve? Thina gimnei Torah mina hung thi u ahi chu. Ahile, ihet ding u chu ipu Yosef in angaidam talou, kangaidam tai ti chu la. Angaidam ahile ibola amaho chu hung peng kon uva ichan gei thina pa chu hung to uva, tikkun hung bol u, hung semphat kit u ahi. Ipu Yosef in asei chu, kangaidam e abonin ahinla, thil khat kangaidam lou diu nahi ti chu. Aba toh, kum ijat, Chevruta Torah kasim pa nei block uvem ti chu. Soh dinga nei joh uva pat a, lengkong hi kimu tokah u kum ijat phai, 22 lang ahi ti lam. Hiche kum 20 kum 2 val vingveng, Aba toh Torah kajil ding lai, nei kha tangpi uvang kangaidam lou ding ati chu. Angaidam lou jeh a hung peng kon uva tikkun hung bol u ahi chu. Hia chu ipu Yosef a kona ijil doh u chu Bnei Manasseh le Bnei Ephraim hon bol ding chu. Torah ijil ding lai khat in ihung kha tan a, ihung tha ding ahile ngaidamna umlou chu. Ngaidamna umlou chu. Thil dang jouse kingaidam thei chu. Torah jil lai sumang kigu chu ngaidamna umlou ding. Eiho hilou ipu Yosef a kon hi ahi chu. Gemara a kon hi ahi chu. Ngaidamna umlou ahi chu. Hia chu ipi ham? אלו הדברים, האדם אוכל את פירותיו בעולם הזה, והקרן קיימת לעולם הבא ti chu. Hitobang ho hi mihing in aga leiset a ne. Ipi ham? הקרן בעולם הבא kinga. Ipi ham? Hapiah, habikurim, ugemilut chasadim, tamtah um ahi chu. Chu jouse chu mihing in hiche mitzvah bol chu. Hilai leiset a aga neh ding olam haba hakeren, a percentage kikholpi ding. Ava, ipi ham? Talmud Torah keneged kulam. Torah jil pa chu mitzvot jouse sanga len jo nalai chu. Torah jil pa chu. Mitzvot jouse bol pa sanga len jo nalai chu. Tun kachai ding tan tin. Huti ahile. Chonsetna la, chonsetna sangpen chu mihing Torah jil ding lai nakai manga nahile. Chonsetna sangpen ahi. Talmud Torah keneged kulam hi banga bitul Torah chu avonot langa dinga ipi ham keneged kulam ahi chu. Pesha toh avera jouse lan lang aninga koi lang le chun mihing Torah jil ding lai nakai lha le. Chonsetna sangpen ahi chu. Hia chu, hatto pe tiuvin, Pathen vang eibol uvin ti sei jouse u chu, ilamkai ho. Damtheina nei uva, ajole Bnei Manasseh jouse jong, agam thenga ihung lhun uva, Manipur a um ho hin, i Torah jil pau, kidu, sutheng hitiuvin Manipur a um ho le, ipi ham, Mizoram a um ho jong, agamtheng hung lhun vang in Pathen vang hin bou hen lang. Kinah kibou umlou hela, chamna le lungmonna dihtah pa inei theina Pathen vang hin bou hen lang. Ajo teng le, i umna cheh uva, i pu Joseph, i nu Rachel, pu Manasseh mintheng pa choiya na um a. Mi jouse na mu teng ahile, Yevarechecha Hashem ati pau, Yeshimcha Elohim, ki Ephraim, ki Manasseh ati pa chu, dihtah mong a eiho a kona kimuna Pathen vang